Bijoyo. Bijoyo. Ikaw, bijoyo mo yun. Oo. Yeah. Wow, yapang napopost siya, oh. Oh, picture na kami. Oh, kaya yun. Picture na kami gan. Picture mo. 1, 2, 3. Ay, galing na. Galing na. Apa. Apa. Picture mo, mami. 2, 3, 4. Tilig. Ako. Ikaw, Picture mo ikaw. kami, go. Yako. Ikaw mo, ha? Oh, picture mo kami. Picture mo laga. kami. Oh, go. 2, 3, 4. Tilik. Oh, papost na ka na. Post. Oh, yan. Tilik ka. Oh, tita naman, tita. 2, 3. Magaling niya, best sa'yo. Ano na ba? Picture mo lang ano. Oh. 1, 2, 3. Itas na pa mo rin gama na yan. Pilik. Ako mo, picture mo ako. 1, 2,